We don't wanna say goodbye. Nobody's gonna come back. Give us another 10 beers until we get drunk in our dreams. We'll say what I wanna hear. Screaming loud and come with me. We'll say what I wanna hear. Screaming loud and come with me. The night is getting cold, the stars just come out. I'm a young boy and you are the prettiest thing of the bar. I will try my best, I will show you my dancing moves. And everybody knows I have no ridiculous sense. And there's nothing that I wouldn't do to make it through. Oh my. Girl, start to miss a look into your eyes. Now it's too late to run. We don't wanna say goodbye. Nobody's gonna come back. Give us another 10 beers until we get drunk in our dreams. Say what I want. Yeah, yeah, yeah. A mí me tocas un funky, me pierdo. Que encima esta sabía que a ti. ¿Cómo se llama esta? Sabía que a ti. Let's make it happen. Let's make it happen. Make it happen or let's. ¿Y entonces qué pasa? ¿Que todo lo que hacías en inglés era funky y al hacerlo en español lo desabía el funky? ¿O? No, o sea, en español me están saliendo cosas pues muy diferentes. O sea, porque en inglés también tenía lentas, por ejemplo, ¿sabes? O sea, pero por ejemplo, he compuesto un rock. O sea, pop rock no lo había hecho en mi vida, por ejemplo. Uh-huh. Y al ponerme en castellano, pues me han salido pues diferentes estilos. O sea, más. Y no todo lo que tengo en inglés es funky, o sea, yo qué sé. I woke up with you by my side. I feel your skin and I take your hand. I'm looking at your mouth, just thinking about, trying to realize how beautiful you are. And I can't take my eyes off you, but it's not my fault. The blame is in your arms that make me feel home. Kiss your lips softly and you just smile. Still in your dreams, but you figure it out. I'm falling through your neck. You're lying on my chest. Don't know what it is. I cannot describe. I have no words to say how much you make me feel alive with a simple touch. Fingers intertwined with a simple touch, with fingers intertwined. Y sigue. Qué bonito. ¿Se llama Simple Touch? Simple Touch. Métele una en español. Qué bueno. Y en castellano, por ejemplo. Bueno, estaba el rock este que ¿sí? te enseñé y esta que te enseñé un trozo y la acabé. Una, a ver si me acuerdo, hace un montón que no la... Podría cantarla ahí, pero estaba aquí mejor, claro. Ya decía yo. Oh,
Tanto que decir con las miradas, sonrisas de mejillas sonrojadas, palabras sin sentido conectadas, dibujan flores en un pentagrama. No escuches nada de lo que te canto, mis secretos hablan cuando callo. Qué poco me conviene estar enamorado, sabiendo que jamás habrá empezado. Tal vez no sea el momento de tenerte, tal vez mi suerte sea solo soñarte, conformarme con migajas de tus labios que ya empiezan a quemarme. ¿A quién voy a culpar si no es al tiempo que nos puso en un momento diferente a cada parte y de otro? Serán tus labios, así como mis miedos, de otros brazos. Guardo en mis retinas tus pupilas, intentando olvidar pero sin prisa. Amantes sin permiso y fugitivos, a su suerte abandonados sin destino. Culpables de una culpa compartida, verdades que se ahogan en mentiras. Caminos paralelos de una herida se agolpan en esta cama vacía. Tal vez no sea el momento de tenerte y tal vez mi suerte sea solo soñarte, conformarme con migajas de tus labios que ya empiezan a quemar. Al tiempo que nos puso en un momento diferente a cada parte y de otro, serán tus labios así como mis miedos de otros brazos. Hoy me despido y pido perdón por haber sido el más absurdo de tus delirios. Tenerte y tal vez mi suerte sea solo soñarte, conformarme con migajas de tus labios que ya empiezan a quemarme. ¿A quién voy a culpar si no es al tiempo que nos puso en un momento diferente a cada parte y de otro? Serán tus labios así como mis miedos de otros brazos. ¿Cómo se llama esta, Bruno? No tiene nombre todavía. Esto tiene nombre. Como siempre, claro, será otra fruta. ¿Esto es melocotonazo? ¿Esto es melocotón? Tenemos que me molaba un melocotonazo de miedo. Está aquí Natalia ya. Vale, chicos, solo quería, de verdad, daros las gracias. Soy muy consciente de lo que cuesta componer. Soy muy consciente del acto íntimo que es componer. Y que hayáis querido compartirlo así conmigo, de verdad que me lo tomo como un regalo precioso que me habéis hecho esta mañana. Muchísimas gracias. No puedo hacer otra cosa que animaros a seguir componiendo. Tenéis muchísimo talento, panda de cabrones.